Komrat muniţipiyasının primarı Sergey Anastasov çizgiledi, ani veterannar o zaman büük iş yaptılar avtonomiya için. O nışannadı, ani her yıl toplêêr onnarı. Aksakallar o zaman geçirdilär zor vakıtları, ne zaman zordu korumaa usululuu. Buldular kuvet hem laf merkez hem dolay kuvetlerä deyni, ki Gagauziya olsun. Lääzım korumaa ne bizim büük, taa büük yaştan kim bizdä kurdu bu avtonomiyayı, ne onnar şunnar getirdilär, biz lääzım korumaa. İleri dooru ilerletmää. Diil sadecä olsun lafta avtonomiya. Avtonomiyanın yanında lääzım olsun taa, ani biz biraz genişlenmää, biraz gözelletmää bu erlerin yanını, Bucak erlerini. Görüncä burada ot sadecä büüyärdi, bişey yoktu. Bizim dedelerimiz 200 yıl öncä burasını yaptılar gözäl. Burasında şindi büüyer çok gözäl üzümnär, topraklar gözäl burada. Ama görüncä burada pek kötü erlär. Büünkü gün var avtonomiya bizdä. Bu avtonomiyanın yanında lääzım hepsimiz çalışmaa. 50 veterandan zeedä metinnik kiyatlarını kablettilär hem akla getirdilär te o vakıtları, açan avtonomiyayı savaşardılar kazanmaa. İsteerim kutlamaa bu büük yortuylan gagauzları, hepsi insannarı Gagauziyada. İsteerim onnarı kutlamaa saalık, kısmet, bereket. Olsun yaşamaa. Hepsinä saalık olsun, ani biz sanêrız, ani bir erdä çok duşman var bizdä. Biz gidecez ileri, yavaş-yavaş gidecez ileri, hepsi olacek. Büük bir iş. Ne oldu kuvetlän moldovan halkınnan, gagauz halkınnan barabar bir erdä koydular fikirini da yaptılar bu kanonu. Şindi biz lääzım onu pak kaavileştirmää. Barabar bir erdä annatmaa gençlerä, naşey bu, ne faydası ondan var. Biz büün göreriz, ani büün avtonomiyada kim yaşêêr, onnar hem görsünnär ileridän naşey olacek, gitmesinnär buradan. Toprakta yapsınnar gözäl hepsi işleri. Bu yılların süresindä Gagauziya üüsek uura kalktı. O sayıya bücet tä girer, angısı verer kolaylık avtonomiya ilerlesin. Децентрализованный бюджет уже, то есть тот бюджет, который положен Гагаузии. Büün Gagauziya merkez kuvetlerindän büceti kableder ne kadar lääzım. Sade onu lääzım dooru pay etmää. Который то, что положено им, даётся от центра. Kıran ayın 23-ündä 27 yıl tamannandı, nicä Moldovanın parlamenti kabletti kanonu Gagauziyanın ayırıca hak statusu için. Marina Topal, Maya Sadoviç, Grigoriy Stavilov, Artöm Topal, GRT Haberlär.